9B. Mana tepuk tangan untuk kelas 9B? 9B, 9B. Ini guru Bapak. Pak wali kelas udah, Pak. Ini, Pak. Ini anak buahnya, Pak. Om Swastiastu. Sri, aku padamu, Sri. Titiang mawasta Ni Ketut Sri Pasnadi. Di bulan bahasa Bali niki, titiang jagi ngaturang satua sané mamurda I Sugih tekén I Tiwas. Nah, timpal-timpal tiang ajak makejang, mai-mai pakin, dingehang satuan titiangé mangkin. Ada katuturan satua, Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Sugih ia anak sugih pesan, nanging demit tur iri ati, jail tekén anak lacur. Mén Tiwas buka adané tiwas pesan, nanging melah solahné tusing taén jail tekén timpal. Mén Tiwas geginané ngalih saang ka alasé, ada satu nomor kan, jadi jadinya pas bareng. Nuju dina anu, Mén Tiwas ka umah Mén Sugih ngidih api. Manian itu mara tawang kéné ada nih. Ngomong sami laut gas, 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 gas. Eh, Tiwas, alihin jeg icang kuku. Lamun suba telah kucing icangé, upahina ja bas. Ditu Mén Tiwas ngalihin kutuné Mén Sugih kanti tengai mara suud. Mén Tiwas upahina baas acrongcong. Ngénggalang baasné abana mulih laut jakana. Di jumah Mén Sugih buin kasiksikan maan kutu buin aukud. Ngénggalang ia ka umah Mén Tiwas. Ditu dia dong ingat ceritanya, bahasa Balinya kayak Eh, Tiwas. Né icang maan kutu buin aukud, jani uliang baas icangé tuni. Masaut Mén Tiwas. Yén to, baasé I Tuni suba jakan tiang. Masaut Mén Sugih. Nah, ento suba aba mai, anggo pasilih. Baasé nasiné ané makiré lebeng, ento juanga konyak ka panci, abana mulih baan Mén Sugih. Danané Mén Sugih buin teka. Eh, Tiwas, tuni nyai ngidih api tekén sang icangé. Jani api tekén sang icangé ento patut mapanak. Lantas api tekén sangé ané apesel gedé, masih juanga baan Mén Sugih. Mén Tiwas bengong mapangenang ngenehang lacurné buka kéto. Buin maniné Mén Tiwas orahina neba padi. Mén Tiwas nyak neba kanti pragat, upahina baas duang crongcong. Ngénggalang baasné abana mulih laut jakana. Tangannya Sri main-mainin selendang. Ditu ngejar ya. Mén lantas Mén Tiwas nyeksek baasné maan latah buin dadua. Ngénggalang lantas Mén Sugih ka umah Mén Tiwas laut ngomong. Eh, Tiwas, né baasé enu misi latah buin dadua, jani uliang baas icangé tuni. Baasé ané baang I Tiwas ento buin juanga baan Mén Sugih. Gini, kemarin dia hilang suaranya karena terlalu banyak latihan. Mén Sugih. Sing uli ngibi beserak. Ban sing apal ini makan dengan Mén Sugih ka umah Mén Tiwas luas ka alasé ngalih saang krasak krosok saget teka sang kidang. Eh, Tiwas, apa alih nyai ditu? Tiang ngalih saang tekén paku, masaut Mén sang kidang. Anggo gena ngalih paku, anggo tiang jukut niki jero kidang. Lantas masaut sang kidang, "Eh, Tiwas, lamun nyai nyak né seluk jit nirané. Ditu ada paban nira tekén nyai." Mara saluka kedenga bek limané tiwas misi mas selaka liu. Mén Tiwas kendel pesan kenehné, mara tipekina sang kidang suba ilang. Pantas Mén Tiwas mulihné. Ninggalin skor. Neked di jalan, matepuk ngajak Mén Sugih. Mén Sugih ningalin Mén Tiwas ngaba emas selaka liu. Ditu ngomong I Sugih, "Eh, Tiwas, dija nyai maan mas selaka liu kéto?" Masaut I Tiwas, "Kéné, Mbok, tuni tiang luas ka alasé. Kaget ada kidang nundén tiang nyeluk jitné. Mara tiang seluk, ditu liman tiangé maan mas lan selaka liu." Mara ningeh kéto, ninggalang I Sugih mulihné lantas luas ka alasé nyaru-nyaru buka anak tiwas. Krasak-krosok ngalih saang tekén paku. "Eh, nyén ditu krasak-krosok?" Masaut Mén Sugih, "Tiang Tiwas. Uling puan tiang tuara nyakan." Masaut sang kidang, "Eh, Tiwas, né seluk jit nirané, seluk." Mén Sugih nyak nyeluk jit kidangé, mara seluka ijem jit kidangé, lantas Mén Sugih orosa abana ka guminé. Mara neked di pantiné, Mén Sugih lebanga. Awakné telah babak belur tur pingsan. Disubané sadar, Mén Sugih megaang mulihné. Teked jumah ia gelem makelo-makelo tur ngalain mati. Kéto upah anak loba tur iri ati. Timpal-timpal ajak makejang da pesan nuutin solah I Sugih ané setata iri ati, jelé tekén anak lacur. Iraga patut nirunin suarané I Tiwas ané setata makeneh luung lan malaksana ané melah. Om Santi Santi.